razy curowo! Broj 1! Gwałtolot! Jezusie, kogo piczka! Ja tylko do tego kogo są ty piczka! Czuję, że ja mam mały kurec! Albo robiłam bębaru na kurze! Broj 2! Legoda, boga, ja tygramu dynamu! Wow! A koju pozycję igrasz? Poruga, preniek beka! Broj 3! Cygan! Dobra, Arom! To ja wielczyciu, mogu da te pitam nešto! Bježi od mene! Daj da te pitam nešto, wielczyciu! Ma bježi od mene! Pa samo jedno pitanje da te pitam ovo da wielczyciu! Dobro, pitaj šta je! Ako si mi lepa! Broj 4! Romantik! Poruška si se udavila! Mojim kurcem ti si požalila! Broj 5! Pička! Nađi mi ovu curu! Ta maca duša zažali ti sve, ali nekak nestala butrala koji kurac! Nisam pička fakat kurevša! Broj 6! Čudo maloga!